Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah li Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah min jami'i awliyaillah wa asbiyillah. Khususan li ruhi sahih salawat wa Muhammad al-Qurani wa usulihi wa furuhi wa min tasabba sanadi ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi rahmatillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi fadlillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin bi'adadi ma fi ilmillah. Allah salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala لسيدنا محمد بعدد كلمات الله. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قطر الأمطار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار. الله صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الكفار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد الحبوب والثمار. الله صل وسلم على سيدنا محمد وعلى بعدد ما أظلم عليه الليل وأشرق عليه النهار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. اللهم صل وسلم على آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على سيدنا
محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات اللهم صل وسلم على سيدنا لسيدنا محمد بعدد كل شيء بالدنيا والآخرة وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته والأئمة والمشايخ المتقدمين والشهداء لحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأراضي برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين والحمد لله رب العالمين. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih wa ala ma nawa bihi salafuna salih wa ala ma nawa bihi syaikhuna khususan ila musannif hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ali baitihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim wa 'afina wa'fu 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim al-'azizil 'alim 'adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum anil muslimin wal muslimat. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi bid daraini amin. Dan wajib pada yang mengambil air sembahyang itu menyertakan niat pada hukumnya daripada membasuh mukanya hingga membasuh kaki, dan jangan membawa sesuatu yang membinasakan niat, yaitu seperti keadaan murtad atau
meniatkan memutuskan wudu. Masih kita membicarakan masalah tentang rukun wudu. Jadi kita mengambil air sembahyang waktu kita berwudu, wajib kita menyertakan niat pada ketika membasuh muka. Dan mesti mudawamatun niyah. Niat kita itu disertakan berwudu itu sampai membasuh kaki. Jadi mulai kita membasuh muka itu di situ ma'andak niat sahajaku berwudu, ya kah? Fardu karena Allah Ta'ala. Nah, basuhan-basuhan yang berikutnya setelah kita membasuh muka itu, lalu kita membasuh tangan kanan, kemudian tangan kiri, kemudian sebahagian kepala, kemudian telinga dua sunat, kemudian kaki kita. Nah, diniatakan seberataan basuhan itu adalah wajib berataan itu kecuali telinga. Dan basuhan-basuhan wudu kita itu, baik itu muka atau tangan, sebagian kepala dan kaki, itu diniatakan itu sebaratan adalah basuhan berwudu. Jadi mudawamatun niat. Jadi niat itu berkekalan. Dan Jarsidin jangan membawa suatu yang membinasakan niat ada di dalam hati kita tuh, nah tageretek, yaitu seperti nang membinasakan niat wudu kita itu seperti keadaan murtad. Napa diantaranya nang maulah kita murtad? Pertama, kita itu mahinakan, merendahkan, memadahkan baudu itu kada wajib pesan sembahyang. Kemudian di hati kita memadahkan mengangalihi aja baudu ini. Nah, itu jangan ada di hati kita toh. Merendahkan lawan hukum syariat ngaranna. Karena wudu ini termasuk hukum syariat, kita sembahyang wajib berwudu. Nah, dipadahkan kada wajib wudu ini. Nah, itu jangan. Kemudian dipadahkan pulang wudu ini mengangalihi aja wudu ini. Nah, itu jangan sampai ada di dalam hati kita. Yang kedua, jangan sampai ada jadi hati kita itu meniatkan memutuskan wudu. Apa yo? Nah, di dalam hati kita itu ada berucap ampih aja dah wudu dia. Nah, bilanya kita ada tageretek hendak ampih wudu, maka niat kita itu batal. Basah kita. Nah, basah wudu. Nah, basah wudu. Jadi jangan ada di hati kita itu hendak ampih wudu. Contoh misalnya kita wudu misalnya, tiba-tiba hari ini hujan,
Kita berwudu pas misalnya kadada naungan, lalu berwudu kita. Sekalinya hujan labat, hampir ya sudah wudu kan jar. Ada di hati gitu nah. Nah, itu batal niat kita, itu binasa niat kita. Nah, bahasa tuh berniat jangan menarusakan itu kada sah dah wudunya. Karena niatnya itu binasa, rusak niat wudu kita. Nah, oleh karena itu berwudu ini adalah jalan kita untuk bebersih. Kita bebersih itu ada dua lah. Dalam Al-Quran, innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang nang taubat. Itu yang pertama. Jadi Allah cinta lah, sayang benar Allah lawan orang-orang nang katuju batau taubat. Allah cinta dan sayang benar lawan orang-orang nang mereka itu merasa diri ini banyak dosa, banyak kesalahan. Apakan lagi kita membuktikannya, kita gawe sembahyang taubat. Nah, itu luar biasa lagi itu. Kita buktikan dengan praktek batang tubuh kita. Pengakuan kita itu kita benarkan dengan arkan, dengan anggota. Lalu kita menggawi sembahyang sunat taubat karena kita merasa banyak berisi dosa, banyak berisi kesalahan. Nah, bertaubat ini adalah termasuk bebersih batin. Kita bertaubat, minta ampun lawan Tuhan, mengaku kita ini banyak dosa, banyak kesalahan. Itu adalah bebersih batin, bebersih hati, bebersih jiwa. Jadi bebersih batin itu dengan mengakui kita ini banyak dosa, banyak kesalahan, lalu menggawi taubat kepada Allah. Yang kedua, wa yuhibbul mutatahhirin, dan Allah juga cinta sayang kepada orang-orang nang bebersih zahir. Nah, jadi mutatahhirin itu orang nang bebersih zahir. Nah, bebersih batin inilah nang sempurna. Nah, berkaitan dengan wudu, mestilah kita mengerjakan wudu ini secara zahir dan batin supaya wudu kita ini sempurna. Supaya wudu kita ini sempurna, wudu kita itu zahir batin. Nah, zahir kita membasuh muka, ya kan? Zahir kita nih membasuh muka berapa kali? 3 kali. Nah, 3 kali sempurna, 3 kali. Nang sempurnanya berwudu itu 3 kali membasuh. Nah, ini ngarannya bebersih zahir atau disebut dengan wudu zahir. Nah, kemudian wudu batinnya, Bang. Nah, wudu batinnya ini waktu kita berwudu itu pertama kita bersyukur kepada Allah. Jadi hati kita ini
waktu berwudu itu mesti lawan Tuhan. Hati kita lawan Tuhan. Jangan kita memandang secara zahiriyah kita nang berwudu, itu jangan. Kada sempurna kita. Jadi wudu kita ini supaya sempurna zahir batin. Zahir ini kita basuh, kemudian batin kita lawan Tuhan. Ilmu yang pernah disampaikan diajarkan oleh Allah yarham almarhum Abah Guru Bakri. Wudu itu jasidin dua, ada zahir ada batin. Jadi zahir kita wudu, waktu kita membasuh muka, hati kita nih terima kasih ya Allah. Nah ini berterima kasih lawan Tuhan. Terima kasih ya Allah pian manolongi ulun lah kawa wudu membasuh muha. Jika kada dibantu Tuhan, kita ni kada kawa, kita ni la haula wala quwata. Jadi bersyukur lawan Tuhan. Dibantu Tuhan kawa membasuh muha. Nah, setelah kita bersyukur, lalu kita ini mengingat dosa dan kesalahan kita. Ya Allah, ampuni ya Allah dosa yang ada di muha ulun ni, ampuni ya Allah. Banyak benar dosa yang ada di muha ulun ni, banyak benar, ampuni ya Allah dosa di muha ulun ni. Dan berasihiakan ya Allah, berikan nur, berikan cahaya di muha ulun ini, ya kah? Karena kena di hari padang mahsyar, di hari kiamat kena ya Allah banyak kena muha ini nang hirang kena. Jadi berasihiakan, putihakan muha ulun ini kena dengan nur, dengan cahaya. Nah itu waktu kita wudu. Siapa nang melajari doa apa ngaranna wudu batin ini? Al-Imam Al-Ghazali. Kalau bahasa Arabnya kayak ini, waktu membasuh muha nih lah, Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Allahumma bayyid wajhi, ya Allah bersihkan, putihakan muha ulun nih. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Pada hari kena bercahaya segala muka. Dan ada juga kena wa taswaddu wujuh, ya kan? Ada juga kena nang muha tu hirang. Kada ada cahayanya. Nah, itu bacaannya. Nah, cuman mun bacaannya ini kan salah mahapali ulang. Nah, ambil nang ringkasnya aja ya kayak itu tadi. Terima kasih dulu lawan Tuhan. Tangan ini nak kawa bergerak. Terima kasih. Jadi mengurangi mahayal wudu tadi. Jadi wudu kada mahayal. Wudu itu ingat Tuhan. Maka dari wudu ini kita nih lah. Dari wudu ini kita khusyuk. Ingat lawan Tuhan, harapan kita apa? Sembahyang kena ingat Tuhan. Nah, jadi wudu tuh kayak itu. Jadi zahir batin. Nah, jadi membasuh muha itu tuh. Terima kasih ya Allah, Nabian membantu menolong ulun. Ini dalam hati lah, jangan dimuntong. Dimuntong ini kadang-kadang kawan. Terima kasih ya Allah biar menolongi ulun kawa membasuh muha wudu. Dan ampuni ya Allah dosa yang ada di muha ulun ni, ampuni ya Allah, ampuni banyak dosa di muha ulun ni. Dan ya Allah berikan nur, beri cahaya, putihakan muha ulun ni kena.
Nang kaina di padang mahsyar di hari kiamat kena banyak muha ini, kena ada nang putih, ada nang bercahaya, ada juga nang watas waddu wujuh, ada juga nang kena muha mereka itu hitam-hitam kena. Nah, terkhusus ibu-ibu nih lagi di dunia bodoh terus, imbah di padang mahsyar di akhirat kena hirang. Nah, maka waktu belajaran nih ma'amalakan aja. Nah, minta cahaya muha bodoh hari-hari tiap waktu sembahyang, johir batinnya dipakai. Oh, sekalinya dibangkit hari kiamat hirang tetap. Padahal di dunia bersih benar. Nah, di akhirat kena kenapa jadi hirang? Oh, sekalinya ada penyakitnya. Kenapa? Bujur aja bodoh tiap waktu, nah sembahyang tiap waktu, tapi lawan laki masih merangut lagi masih. Nah, itu penyakitnya. Penyakitnya itu aja. Ini Rasulullah memadahi lawan siapa? Lawan Sayyidah Fatimah. Hai. Ya Rasulullah, wahai anakku Fatimah, siapa juga seorang perempuan nang inya itu nah merangut lawan di hadapan lakinya merangut, maka kena ya Rasulullah inya itu kena dibangkit hari kiamat kayaknya muswaddatal wajhi, muhanya hirang-hirang. Nah, jadi beingatan nih pian kena nek. Mudah-mudahan bini kitanya solehah. Nah, jangan merangut ya Allah. Ini berat nih pian. Jadi kena bini kita nih bilenya di akhirat itu kena hirang lah, padang mahsyar nih dibangkit kena hari kiamat hirang-hirang bejurut, termasuk umpama bini kita makanya anu aja sembahyang rutin aja menggawe. Nah, itu mungkin nang salah satu nang kita itu kada maridoi lawan bini kita. Nah, jadi bini kita itu bilenya bini kita itu meninggal dahulu nih. Nah, riduinya, ampuninya, maafinya, supaya kada bakalangan. Karena ridho laki itu ya kah, itu diharapkan benar 100% oleh seorang istri itu. Karena hadis Nabi, bilanya meninggal dunia seorang perempuan, seorang istri, lakinya meridhoakan, artinya kadada kesangkalan apa-apa, ridho benar. Walaupun umpama suah dimamai, suah disareke, ya salah juga bang. Ayo umpama tadilah cuma secara garis nang ganalnya tadilah, secara kesimpulannya tatap bebinian itu nang kayak apa salah laki itu, laki bini itu kada boleh memamai laki itu. Nah, ya kalau kada boleh memamai itu, apalagi pian bebiniannya itulah rambut panjang, bakarudung kada memamai bakacap pinggang nah kayak ini nah. Nah, itu matanya menceleng-celeng. Bah, itu berat benar itu. Nah, jadi kita nih mudah-mudahan dibantu, ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nah jadi bilenya makanya tadilah mun bahakunan lah nang bagus tojar bini berdahulu meninggal. Ya kalau kenapa? Nyamannya minta maaf, minta ridho. Nah itu kan. Nah, tapi kata kawai takdir nih. Nah jadi berido-rido antum penting. Bakasih sayangan penting. Nah itu penting. Jadi diridhoakan. Itu tugas kita lalakian nih. Nah mun hendak apa bini kita nyaman, bini kita selamat, ya Allah. Nah jadi itu doa lah membasuh muka itu penting Pak Ibu. Jadi waktu kita berwudu itu meminta lawan Tuhan. Nah karena pernah juga lah guru-guru kita menyampaikan Rasulullah itu kena meminandui umat itu kan min asaril wudu. Nah daripada bekas-bekas wudu. Nah, bekas wudu kita ini. Jadi wudu kita ini harus kita sempurnakan dengan zahir dan batin. Nah kemudian yang kedua itu sekilas saja tadi bulah. Nah, insyaallah bagus saja berataan bebinian ini. Nah, kenapa? Karena paling rajin bebinian nih majelis itu paling rajin. Ayah kalau bulah majelis burdah bebinian, majelis apa Jumat bebinian, majelis kayak ini rajin. Nah, dan selamat ya Allah lah. Nah, kemudian yang kedua membasuh muka lah. Membasuh muka jikalau 2 muka atau 3 muka atau lebih sekalipun. Nah jadi muha ini misalnya 2 muha nih ya kalau ini kan sebuting lalu ada sebuting di sini. Nah itu dibasuh juga muka kita itu bahkan sampai 3 di sini lah. Nah itu dibasuh juga muka kita. Nah dalam Quran apa ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas shalah faghsilu wujuhakum. Nah bilanya kita ujar Allah wahai orang-orang yang beriman apabila kamu hendak mendirikan salat maka basuhlah muka kamu. Nah itu Quran. Maka hat bujur muka itu nah jadi muka kita yang dibasuh nih lah antara tempat rambut kepala yang beradat. Nah, yang beradat ini kan ya di sini di muka sini rambut kita. Dan kesudahannya di bawah dagu dan di bawah rahang. Nah, ialah di bawah dagu ingatkan malam nih di bawah dagu. Nah. Dan di bawah rahang. Nah, sini. Nah, jangan di sini aja. Nah, harus ke bawah sini. Nah, sampai bawah dagu. Dan hat lintang antara 2 telinganya dan pelipis itu daripada muka juga. Nah jadi mulai sini bang. Nah pelipis kita cantung ke jurang. Nah masuk aja nih juga nih. Nah. Dan wajib membasuh segala kulit muka yang zahir dan rambutnya bulu maksudnya sama ada keluarnya daripada hat muka atau tiada dan romanya bulunya dan bulu mata
dan kelupaknya, kelopak mata dan kening. Nah, jadi masuk aja nih lah bulu mata. Ya kalau kening itu tuh dibasuh juga, masuk muka. Dan kening dan bulunya dan kumis, kesengot. Nah, kesengot. Dan yang merah daripada bibirnya. Nah, ini nah. Nang merah di bibir kita nih. Jadi wudu tuh jangan kene. Anu ya supaya jangan takana banyu bibir. Oh, kada sah ini wudunya. Jadi termasuk juga nih nang dibasuh nih gesen bebinian baginco aja tuh nah. Nu mahabang ginco. Kesedangnya aja. Kesedangnya aja. Babinian to ini maaf ulun lah bulah. Maaf benar. Karena wajib disampaikan. Bilanya ke majelis tuh kada usah begincogin. Kasaruan pengantin pang kada usah juga. Nah, ini malam Kamis ini mau sampaikan nih. Lah. Nah. Sebabnya masalahnya ada bab yang khusus bang itu. Cuma terbaru ingat nah. Sebenarnya tulak pengantin kalau usah beginco. Tulak majelis kalau usah beginco. Ya kalau bro, nah ya kalau sini bro, ya kalau, aduh sah, baginco itu, binian lah, baginco, babunga-bungas itu di rumah aja, gasan ya yang bebek, nah, itu. Ke majelis beginco-ginco menor kan anak bulu mata palsu kalian. Kasihan gurunya. Ada tak al-Fatihah lagi. Yalah, bebiniannya sesedang-sedangnya aja. Jangan bilenya tulak-tulak nang pena nang tuh jangan tapi pena serius benar. Santai aja. Santai aja. Biasa-biasa aja. Ada usah digincoy kan usah. Mun hendak beginco juga, mun hendak juga nih lah sedang-sedang aja. Pena tatarang upih ka jurang. Sedang-sedang aja. Karena bebinian tuh sebenarnya lah, binian tuh sebenarnya lah kada dianjurkan berhias berlebih-lebih tuh keluar tuh. Nah jadi bibir, jadi kita berwudu bibir ya lah, bibir ini biasa ini ya. Nah, jadi tangan kita nih lah, nah, ya kalau, nah, mata kita, ini kelopok nih tadi kan, nah, udah, disapu. Nah, jadi wudu ini jangan berkintup bibirnya lah, bilenya pian betutup ini, hilang bibir nih. Ya kalau berarti kada terbasuh. Amunnya kada terbasuh, sah lah wudunya. Kada sah. Nah, ini penting bener nih lah.
anu kada apa aja wudu tu ja sebudu aja anu penting sembahyang ja Allah Taala tahu aja. Allah Taala tu tahu harus saya mulai bahari ya. Kalau kata tinggian tasawuf tauhid gini lah jangan juga. Orang batasawuf lah, orang batasawuf nih kada berpikir, kada bersyariat, orang batasawuf kada berpikir itu batal. Nah, kemudian orang berpikir kada batasawuf hampa. Nah, jadi kada duanya. Jadi wudu tadi apa? Ada zahir, ada batin. Nah, kesimpulannya berwudu itu jangan merasa kita nang kawa. Ya itu tadi bahasanya. Nah, amun dipandir itulah. Nah, di hati itu tuh kita kayak itu. Jadi munnya dibaca itu adalah Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Dan rambut yang setali tudung jikalau tebal sekalipun. Nah, jadi hati-hati benar kita nih lah. Nang kita apa ngarannya bahasa sengot ya, kalau kemudian apalagi kayak bejabis nang pena nang tipis-tipis toh ya, kalau nang tebal kan cukup diusap aja. Kalau janggutnya tebal misalnya lah, nah itu kan diusap-usap aja. Dan jenggot ya Allah, jika jarang ya kalau yaitu kelihatan tatkala berkata-kata. Nah, jadi wajib menyampaikan banyak tuh. Amunnya jarang. Nah, amunnya jarang tipis kan sama ternak. Nah, itu wajib menyampaikan banyak ke situ lah, di kusuk-kusuk di kusuk-kusai lah, supaya banyak apa meresap. Dan demikian lagi wajib membasuh lebih sedikit daripada hat muka dan kedua tangan dan kaki, dan membasuh suatu suku yang ada di dalam hatnya. Jadi bujur-bujur kita nih lah membasuh muka tadi. Nah. Dan tiada wajib membasuh kedua biji mata. Nah, jadi biji mata kita nih ada wajib dibasuh. Nang wajib tadi apa? Kening, ya kalau kelompok mata. Nah, itu ya. Dan batin jenggot, ya kah? Dan batin tali tudung yang tebal keduanya. Nah, misalnya bejabis misalnya kan. Kalau nya tebal, ya kah? Kada wajib. Jika ada ia daripada laki-laki. Dan demikian lagi tiada wajib membasuh kedua celah kepala yang sulah. Nah, orang bersulah itu kan bersebelahan sih kalau. Nah, jadi batas wajibnya itu ya sini kebiasaan tumbuh rambut. Jadi nang dua celah nang sulahnya ini kada wajib dibasuh. Apalagi sampai ke sini. Kalau ibu udah misalnya sampai ke sulah sini mulai, nah itu kada. Jadi orang bersulah kan, nang kada kan, tetap wajibnya mulai kebiasaan tumbuh rambut ya di sini. Ini katakan pian, banyu baudo itu menggugurakan banyu, maandak banyu itu mulai kebiasaan tumbuh rambut ya di sini. Nah, sambatannya tuh ya mulai di dahi lah, mulai sini nah digugurakan. Jangan betapak ke muha. Nah, jangan di muhanya sini nah, jangan pintangan hidung, pintangan mata. Jadi mulai atas nah, ya Allah. Itu penting tuh. Nah, kemudian yang ketiga, membasuh kedua tangan hingga kedua siku. Ya kan?
Nah, dalilnya dalam Quran, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Nah, sampai apa? 2 siku. Dan wajib membasuh barang yang ada dalamnya daripada romak bulu jikalau panjang sekalipun, dan daging yang bergumpal seperti butir jikalau besar sekalipun, dan demikian lagi wajib membasuh segala celah-celahnya. Ujung siku kita ini bakerucut kalau nah ini ujung siku kita ini bakerucutnya. Nah, ini di sini wajib membasuh segala celah-celahnya. Nah, kemudian jari, ya kah? Tangan. Nah, celah-celah sini nah. Ini bakerucut nih. Ini penting nih. Nah, lah siku. Nah, siku membasuhnya ini apa? Membasuhnya ini dilabihi ya. Nah, dilabihi basuhannya, jangan mempas benar, dilabihi. Karena ujar Nabi apa dalam sabda Rasulullah, bilanya kita ini kawa malabihi lah yasidin labihi basuhan deh. Kenapa? Karena seapa banyu wudu ini diangkut wudu kita di situ kena bercahaya. Dan kita membasuh tangan nih penting, perlu diketahui lah. Bilenya kita berutas, kalau misalnya pisit nih, kacol lo, buat di kantong, nyandak nih hilang, bisa diingat lah. Nah, buat di kantong, nah, itu beutas. Nah, masalah beutas lah, beutas itu bisa di jari manis lah, bisa juga di jari kelingking sini. Nah, beutas nih, nah berniatlah beutas nih sunnah Nabi. Nah, jadi supaya ada sunnahnya. Dan kita membasuh tangan ini lah, ini tangan kita ini kan ini muka. Ini mukanya nangihirang, ini kan muka, ini batin. Nah, nang mana baduhulu dibasuh? Muka ini kita wudu nih lah. Nah, misalnya di keran, misalnya kan, kalau ini di sungai nyaman lah. Di sungai no aja. Ya kalau lah, nah di keran ini kita kayak ini ya, nah di keran. Nah, ya kalau mulai ujung jari lah, ini ujung jari ini hati-hati nih. Kalau yang membasuh telapaknya nih aja misalnya, ujung jarinya kada terbasuh kena. Jadi kedua tangan itu sampai nih ujung jari sama batis sama lah. Nah, jangan telapaknya ini ya. Ini bertaan nih. Nah, lah basuh. Nah, jadi sampai siku. Nah, di sini dikucak-kucak nih. Nah, dilabihi lah. Nah, membasuh. Nah, kalau di tangan kita itu ada daging yang labihan, misalnya bergumpal, nah, atau misalnya jari, maaf lah, kalau ada jari lebih, misalnya kita ini kan 5 nang adat nih, sekalinya ada di sini nah, ini wajib dibasuh juga. Yang nomor 6 nih, nah itu.
wajib juga dibasuh lah. Atau ada di situ apa, daging yang bergumpal, nah ya seperti butir, nah dibasuh juga, wajib juga dibasuh. Nah kemudian celah-celah, nah celah-celahnya lah, celah-celah jari, kemudian apa lagi, celah-celah nang kerucut di ujung siku tadi. Nah kemudian yang keempat, menyapu sedikit daripada kulit kepala. Menyapu sedikit daripada kulit kepala. Tangan dibasahi lah, tangan dibasahi, lalu banyu itu disapuakan ke kepala lah. Atau sehelai rambut yang pada hat kepala atau setengahnya, helainya lah, rambut kepala nih. Dan memadai ia akan sapu itu dengan basah, ya kah? Atau dengan menghantarkan tangan yang basah ke atas kepala, jikalau daripada kayu atau gayung yang dibasahkan sekalipun. Nah jadi misalnya kita anu banyu lah di sini ya misalnya, nah, 3 kali lah. Nah ulun dilajari itulah, dilajari wudu masuk kepala nih itu bang. Nah, misalnya di sini lah, dia di belakang nih Pak, di belakang Pak lah. Nah, atau di ubun-ubun sini kah? Kalau abah guru sekumpul kan melajari di ubun-ubun sini. Nabi kayak itu aja sedikit. Nah 3 kali, mbak sudah 3 kali, hanyar tangan kita nih kita colok. Nah kita ke banyu pulang. Ya Allah, hanyar kita nah gini nah. Kan 3 kali itu. Caranya adalah jadi basuh dulu, nah 3 kali. Nah itu hanya dibasuh tangan kita nih. Nah supaya membasahi berataan lah. Nah 3 kali itu, nah basuh pulang. Niatnya apa? Itba, mengumpati Nabi. Buban dulu Pak, Tuhan sudah. Makanya guru ilham malam Senayan tadi lah, Tampulo. Nah itu Tampulo ya kalau gitu. Tampulo. Tampulo. Tambulu hidup. Tambulu hidup. Jadi huban inilah, hubannya itu masuk kabar. Artinya apa yuk? Nah, ingat huban nih, data huban. Ulun huban nih disongsong pian. Songsong lagi kalas masih awaliyah sudah ada putih-putih nih. Songsong mana malaikat tuh babar nyawani Tuhan. Nyawa Tuhan. Makruh aja lah, kita berhuban nih makruh dulu lah. Nah, jadi biarkan aja ada huban tuh lah. Nah, biar aja kan bisa disemer-semer. Mailat melihat di iklan tuh hendak lah. Nah, disemer coba enom ya kalau lah. Ayo kolen biar aja. Lawan semer, nah semernya lah pulang. Kalau yang semer hirang itu haram hukumnya. Kalau boleh, Nabi melarang.
Dalam hadis Nabi itu silahkan aja Nabi ikam hendak bersemer silahkan nyemer rambut nih, asal jangan hirang. Nah itu aja. Jadi pian aja hendak pink kata saya itu. Yalah. Nah. Cuma semer nang anu bang lah, jangan nang apa kayak bercampur yang apa kada meresap banyu kada boleh juga pula lah. Silakan jangan semer tuh, asal jangan hirang. Nah, makanya banyak kalau rambutnya kayak bubuhan buan Korea atau wah ya kan ya lah. Nah, janggut buan Habib tuh narajin itu memang ada pacarnya. Nah, ada pacarnya nih jenggot nih, nah dipacari jenggot nih, jadi kada menghilangi putihnya. Misalnya jenggotnya ada putihnya kan buban sampai ke janggut buban, nah lalu dipacar. Nah kayak jenggot neng Iwan Habib Umar itu kan, nah warna, nah itu warnanya tuh kayak apa, kayak kuning gitu lah. Ada pang kuning mana lah, kayak warna apa tuh. Nah sejangan hirang aja rambut kepala nih biarlah, silahkan aja. Jadi munnya kita melihat nang bebuhan nang anuman dalam besemer rambutnya misalnya kayak nang bebuhan Korea tuh, itu jangan diponis nakalnya lah. Kalau kita melihat anak-anak lu semer itu nakal nih ya, itu jangan, ada tanto. Ada juga ulun melihat lah semer itu kayak apa, kayak pink tuh campur. Nah, ada juga lelakian loh. Nah kemudian kelima, membasuh kedua kaki hingga mata kaki. Nah, mata kaki itu tahu ya kalau pian lah buku lali. Nah, mata kaki. Dan wajib membasuh sesuatu yang ada di dalam kedua kaki daripada daging dan roma bulu dan cerah-cerah. Cerah-cerah nih bahari orang nang batis nang kolipak tungkulan kan nang pecah-pecah sana. Nah itu di sapu-sapu aja ya Allah. Nah supaya meresap banyak tadi yang ada pada keduanya dan kaki yang bercabang. Nah kaki ini bercabang ya, bercabang, cuma cabangnya ini nang wajib itu lah nang di bawah mata kaki. Nah contoh misalnya bercabang ada betis gitu lah ya, kalau ada becungul betis, nah di bawahnya sudah ada betis kan, itu ada lagi cuman di bawah mata kaki. Nah ada kayak itu nah bercabang betisnya. Walaupun misalnya kada 5 nih jari-jarinya, atau misalnya kayak daging aja kan misalnya lah. Nah maka itu wajib juga dibasuh. Itu kalau cabang batisnya itu di bawah mata kaki. Kalaunya di atas pada mata kaki itu kada wajib dibasuh, karena kada termasuk anggota wudu. Nah nang wajib dibasuh. Kemudian yang keenam tartib, yaitu mendahulukan membasuh muka, maka membasuh kedua tangan, ya kan? Jadi berurutan bahasanya tartib nih, besusun, ya kan? Hingga kedua siku, maka menyapu setengah kepala, ya kan? Urutannya nih, maka membasuh kedua kaki hingga mata kaki. Karena di dalam hadis Rasulullah bahwa Allah tidak menerima sholat ya kan seseorang sehingga membetulkan bersuci. Nah ini
Jadi ujar Rasulullah, Allah kada menerima sembahyang seseorang sehingga inya membujurakan bersuci berwudu tadi pada tempatnya. Pada tempatnya apa? Nang wajib dibasuh. Mulai membasuh muka, ya kalau beserta niat tadi. Nah, niatlah. Kemudian kedua tangan, kemudian menyapu kepala dan membasuh dua kaki sampai mata kaki. Jika didahulukannya membasuh suatu anggota yang kemudian membasuh dia daripada sesuatu anggota yang dahulu, tiadalah sah wudunya dan sembahyangnya karena kada tertib lah. Misalnya kan yang dibasuh muka berdahulu, sekalinya tangan dibasuh berdahulu. Nah, kalau membasuh tangan, misalnya nih kan urutannya kan tangan kanan berdahulu nih. Ya kalau, nah lalunya tangan kiri berdahulu, sah aja lah. Sah aja wudunya, cuman makruh mendahulukan nang kiri nah pada nang kanan, itu makruh hukumnya. Nah, tapi kalau membasuh mendahulukan lah sesuatu nang dibasuh nang kemudian, ya kah? Nang nomor 2 didahulukan ke nomor 1, nah itu kada sah wudunya dan sembahyangnya kada sah juga. Dan jika didahulukannya membasuh anggota yang kiri, hukumnya makruh daripada kanan, sahlah wudunya dan sembahyangnya. Nah, cuma makruh hukumnya, sah aja wudunya lah. Tapi tiada diperoleh pahala sunat karena mendahulukan sebelah kiri. Nah, kada dapat pahala. Jadi kita berwudu bilanya kanan berdahulu dapat pahala sunat. Tapi bilanya kiri, nah itu kan dapat pahala sunat, malahan makruh. Dan jikalau dibasuh 4 orang akan 4 anggota, orang yang mengambil air sembahyang, ya kah, dengan bersamaan keempatnya, maka tiadalah terangkat, artinya kada sah wudunya, melainkan hadas yang pada mukanya jika ada berniat karena tiada diperoleh tertib. Ini misalnya nih adalah nang kan dibasuh ini 4 ya nih, muka, tangan, apalagi kepala, ya kalau lawan betis. Jadi bertiga kita nih, berempat kurangnya kita adakan membasuh muha kita nih. Kita membasuh muha misalnya, ada nang lain membasuh nang lain anggota nang wudu nih, ada nang membasuh akan tangan, ya kalau ada nang membasuh akan apa kepala, ada membasuhkan batis, diimbayakan, maka itu jasiden wudunya itu kada mengangkatkan hadas, artinya wudunya kada sah. Nah, karena kada bertertib. Nah. Beimbae keempatnya lah membasuh deh. Nah, maka jasiden tiadalah terangkat hadasnya, artinya kada sah wudunya. Melainkan hadas yang pada mukanya jika ada berniat karena tiada diperoleh tertib. Nah, berbeda dengan orang yang berwudu lah mencaburakan seluruh tubuhnya ke sungai, maka benyalam lah. Nah, berniatnya berwudu maka sah wudunya. Nah, kenapa? Karena tertibnya itu langsung spontan sudahnya, waktunya benyalam itu nah seakan-akan membasuh muka, tangan dan yang lain-lainnya. Pian mulai atas jembatannya, lain mulai batang pecabur pian. Nah, berniat pian, nah berniat wudu. Nah itu maka sah wudunya. Nah, tapi nang apa
nang spontan nang beimbay basuhan tadi itu beimbay itu kada tertib. Ada ini tertibnya tuh spontannya sebenarnya sudah. Nah sama pian kayak mandi wajib tuh sama tuh. Nah, mandi wajib pian mulai atas jembatan nah. Ya Allah berniat pian. Nah, terus karena banyu tuh deh. Nah, berniat. Nimbas timbul ya Allah lillahi ta'ala jadi ya Allah. Adapun sunat pada mengambil sembahyang itu yaitu amat banyak, maka setengah daripadanya wallahu a'lam bishawab. Nah ulun minta halal minta diampun maaf dunia akhirat itu nang bisa ulun sampaikan ala kadarnya lah, ulun kada bisa juga. Mudah-mudahan Allah membantu menolong kita, memberi paham lawan kita beratan. Amin ya rabbal alamin. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah bersama mama abah kita, guru-guru kita, dan kita selamat dunia akhirat, berkat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد النبي وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. ما شاء الله.